Asal, oncom जागोन जाया नों हा? जागोन जाया? Oi, neng oncom जागोन जाया हा? Buat bukrem nggak orang bukrem nggak? Ha? Orang bukrem nggak? Ha? जागोन जाया oncom? Musuh gian salah, guru nama nengke? Ha? Ma जाहै नांगौ tau? Orangnya bos dong nanya neng ha? Ini time, tau? Kayak sulit. Guru nama lagi ke? Kayak sulit. Bang. Oh lah, ini jangan cerita sih. Hei, neng, kau kenapa marah? Hah? Oh, sama sini. Kelas 9 ke? Mobile bukrub naงnama ini, ha? Hah? LOL. Baik, tatap. Ada ang thanamu itu ketika jaga. Coba. Hi guys, नोंथांमोनखौ जुदि जोंनि भिडिअखौ मोजां नांदों होनबा लाइक खालामदो, शेयार खालामदो आरो कमेन्ट बक्सआव जोंनो कमेन्ट हरनो दाबाव जाहाथे माबायदि नांदों बेखौ जोंनो बुजायहर आरो नोंथांमोना जोंनि चेनेलखौ साबस्क्राइब खालामनो दाबाव। ओके, गोजोननाय थाबाय। बाय।